Uani aallakaatitami qulequtaqartumi, tassa tamanimiuvunga, assiliivipput nassarlugu Kangerlussuarmiut tikeraassavagut. Kangerlussuarmi kalaaleqatitsinnik sulisoqartarpoq piffissaq sivikitsuinnaq atorlugu kangerlussuarmiusartunik. Ilaqarputtaaq ukiorpaalunni kangerlussuarmiusartunik sulilu kangerlussuarmiusunik. Kangerlussuup inuit tamakkiusallugit alakkarterusunnaraluartut uani suliffeqarfiit iliannamininnguisa sulisui alakkartissavagut. Tassami Kangerlussuaq suliffeqarfiuvoq annertoorujussuartut oqaatigisariaqartoq. Siulliullugu Kangerlussuarmi borgmesterip siulittaasuat Christian Lennert Nukajaaq aallakaatitami ilaatigut angallassigerisassarput suliffianut pulaarparput. Tassa taamatut eqqarsarnarpoq tassa, uagutsinnut naatsorsuutigalugu tassa soorunami allatulli eqqarsartarpugut maaniugaluarluta kisianni suliffeqarfittut, suliffittut najuinnartutut tassa isumaqartarpugut soorunami uagut naluara allat qanoq eqqarsartarnersut soorunami aamma isumaga naapertorlugu maanimiutut, ilaanni Kangerlussuarmiuuvugut taamatut ilaanni eqqarsartarpugut. Kisianni soorunami aallaaveqarpugut uanga Sisimiuninngaanniit, Sisimiormiuuvunga. Tassa massakkut elektrikerinut ittuugallarpunga. Taassuma ittuata aallarnera paarlanikuugakku feriarami. Taava massakkut paarlagaat. Kisianni ulluinnarni tassa umiarsualivimmi ittuusarpunga. Taavalu umiarsualivimmi atuagaat oktoberimi innaallagiarsiorisuunut nuuttarlunga. Taava ukiut affata missaaneriarlunga taava upernaakkut umiarsualivimmi nooqqittarlunga. Tassa taamatut ingerlasarpoq. Pituffimminngaanniit tamaanga nuuppunga 1993-imi upernaakkut. Taava taamaalilluni tassa tamaaniilerpunga. Siullermik kisianni kilisaatersortuni maskinalerisuugaluarpunga. Ukiuni 80-ikkunninngaanniit 93 tungaanut. Taava 93-iminngaanniit februari taarsimatsiartoq Pituffimmut suliartorpunga. Kisianni tappavanngaanniit maanga nuullunga upernaakkut. Ilaana naapinassaqarnaqaaq, pingaartumik tassa angallateruttulernerinik naapitassarpassuit ilisarisimasat. Aamma soorlu uanga ilisarisimasaqangaatsiarama aamma sineriak tamakkingajavillugu oqaasereerluni taamanikkut suligallarama sineriak tamakkiusavillugu angalanikuugama. Tassa ilaanneeriarlunga ilisarisimasakka ukiorpassuit takusimanagit tassa naammattoortarpakka. Aammalu makku soorlu kilisaammik angalaqatigisarsimasakka arlaannut aallariartortut tamanna aqqusaanngitsoorneq ajoramik aamma naapittarpakka. Aamma pingaartumik aamma aasakkut umiarsualivimmi tikeraartut. Aamma massakkut sinersortaat taakkua aqqusaartaleramissavut tassa angallanneq annertusiartortorujussuuvoq umiarsualivikkut. Tassa Danmarkiminngaanniit atortussanik soorunami annertuunik piniartoqartarpoq maanngaanniit tassa pissutigalugu sikuusarnera, sikujaartarnera ukiakkut aammalu angallannerit eqqarsaatigalugu tassa marloriarluni aasakkut umiarsuaqartarpoq angisuunik taavalu uuliamik assartuussuaq aamma ataasiarluni tikittarpoq. Tassa taamaalilluni ukiumut sillimaniarluni tamakkua atortussat pereerneqartarput taakkua umiarsuaqarnerata nalaani. Taavalu saniatigut aamma takornariarpassuit maanga tikeraartarput umiarsuarsuit tamakku angisuut. Taavalu aamma massakkut taakkua mikinerulaartut ittuaqqakkut taama maanga tikittarput. Tassa angallanneq imaattumik takornarissanik annertusiartorpoq kisianni tassa taakkua pajuttartut marloriaannartut tikittarput. Tassa maannakkut iserparput Kangerlussuarmi timmisartoqarfiup pisortaqarfiata allaffeqarfia. Tassalu soorlu uani takusinnaavippoq regionschef, lufthavnschef aammalu allat, taannalu suliffeqarfik pulalaassavarput uani aallakaatitamut atatillugu. Pappiararsorneq annertuumik tamaani ingerlanneqartoq malunnarpoq. Taavalu aamma ullutsinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq qarasaasiat allaffeqarfinni aamma arlallit ingerlanneqarlutik. Taavalu aamma uani allaffeqarfiit ilaanniippoq aamma hotelip pisortaa. hotelchefi. Hotelchefilu aamma allaffiani alutornarluartumik ingerlatsivoq ateqartoq Morten Nielsen. Taannalu sulianik akornut sineriarlugu soorunami ingerlaqqeriarutta. Taava teknikchefeqarfik qamani ingerlasimavoq, Aki Uummioqarpoq, kaffisortarfeqarluni. Allaffingaatsiarsuuvoq. Taava forsyningschef pilersuinermut pisortaqarfik. Taavalu manna allaffeqarfik aamma alla allaffeqarfik. Una sorpiaasimanerpa immaqa una akornusilaartuugutsigu. Aluu, qanormi ateqarpa? Kaarat. Kaarat, una allaffeqarfik sorpiaava? Tassa regnskabeqarfia, mittarfeqarfiup. Tassa sulerisarpisi, tassa naatsorsuinerit? Tassa naatsorsuutit taavalu aningaasat isaasut tamaasa tamaani suliarisarput. Aniasullu immaqa. Aniasullu, suu. Qassiuisi maani sulisut? Massakkut pingasuuvugut ittorput ilanngullugu. Naatsorsuutit suut, naatsorsuutit annertunerusumik suliarivisi? Kiassarnermut imaluunniit ineqarnermut assigisaanulluunniit? Tassa tamaasa regninngiliorlugillu taavalu regningit isaasut akiligassagut tamaasa isumagisarpagut tamaani. Kiassarneq, ineqarneq tamakku tamaasa maani regninngiliortarpagut qaammatit tamaasa. Taavalu tassa suaat tamaat afstemmiinerillu bankit assigiinngitsut suliarisarpagut. Suliassaaleqineq ajorpusi? Suliassaaleqinngeqaagut. Massakkut ukiuni aajartornerani aamma suaat tamaat tassa afstemmernissaa naammassiniartussaagatsigu. Qujanaqaarmi suliassaaleqilluni ajorunartartigisoq. Suliassaqarluarisi. Suu. Angula piffissaajaqqissanngilakkit ingerlalluaneranilu. Qujan. Tassa naatsorsuuseriffimmi pulaakkatsinni takusinnaasagut ilaat naatsorsuilluinnaqqissaartoq toqqaannartumik uani takusinnaavugut aningaasanik kisitsisaannaanngitsunik. Taakkua aamma naatsorsuinermut suliaqartuunnguatsiarput. Tassa alarmcentrali una iserfigaarput. Tassani maanga sianerluta pinnguatsiarput assigiinngitsunik tassalu maani sulisoq qanormaa? Qanormaa ateqarpit? Parnannguaq. Parnannguaq. Alarmcentrali tassa sulerisuua maani? Ikuallattoqaraangat computerikkut ugguuna takkuttarpoq qatserisartut, taava toortaasarpugut ima radioannut kalerriilluta. Taavalu omstillingi una. Omstillingerput. Tassa arlaannik pisoqartillugu, pinartoqartillugu ilissi maani kalerriisartussaagussi aammalu sianertut tigusartussaassusi. Suu. Ammajuaannarpugut. Matunngisaannarpoq maani. Tassa ulluunnuarlu suliffik taanna ingerlasuuvoq. Soorlu aamma timmisartoqarfimmi arlaannik ajutoortoqaraluarpoq aamma tassa ilissi aqqusaqqaartussaavaasi. Tassa qatserisartut tamakkua kalerriisussaavagut, sumut tamaanga kalerriisussaavugut maani Kangerlussuarmi. Maluginiarigaanni iserama aamma nalunaaqutaq aamma arlariit atorisi taakku sumut atorpisigit? Ukua taakkua atornerupput qamani havnekontorimi, takkuttoqaraangami timmisartut tikinnissaannut ima UTC atortaramikku nalunaaqutaatigut. Taava tassa taakkua nalunaaqutaq pigaagut. Tassa aamma timmisartut tikittut aamma nalunaarsortarpasi ilissi? Naamik, qamani havnekontorimiinnerusoq. Unnuakkut uagut ima pappiaqqat takkuttut ima marsernerusarpagut. Suliassaaleqineq ajorpusi? Unnuakkut suliassaaleqisarpugut, suliaqarneq ajorpugut unnuakkut. Kisianni piareersimasussaallusi? Suu. Maani havnekontorimi mittarfiup allaffiani. Tamaani isumagisarpagut timmisartornerit Grønlandsflymut soorlu atassuteqanngitsut privatit. Saniatigullu manna timmisartornermut assigiinngitsunik attaviugami soorlu allakkat imaluunniit timmisartut flyveplanissaat maanga pisarput. Taava maanngaanniit takkukkaangata aallarnerilluni nalunaarutigineqarlutik ingerlateqqinniartarpagut tikinnissaat naatsorsuulaarlugit qaqugu tikissanersut inunnut pisariaqartitsisunut paasissallugu. Taavalu nunani assigiinngitsorpassuarninngaanniit attaveqartaratta soorlu timmisartunik tikittartunik taava maanga paasiniaasarput ammasarnigut pillugit akit assigiinngitsorpassuit pillugit maanga paasiniaasarput. Taava maanngaanniit paasissutissanik pisariaqartitaanik isumagisarpagut. Soorlu una AFTN-imi taasartagaat taanna atorlugu assigiinngitsut adresse atuinnarlugit piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu attavigisarpagut tamakkua maanngarniartut. Timmisartuutillit imaluunniit timmisartunik angalaniartunik aaqqissuisartut assigiinngitsut. Tassanngaanniit allaffiginnartarpagut piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu akissutissat pisariaqartitat pisarpaat. Kangerlussuaq aqqusaalaarneqartorujussuuvoq soorlu USA-mi imaluunniit aamma illuatungaaninngaanniit Europaminngaanniit. Tassa maannguatsiarput suliassaaleqivallaartorsuusanngitsusi. Suu, kisianni massakkorpiaq ukiariartornerani nalinginnaavoq aqqusaartut annikilliartortartut. Kisianni ilumoorpoq suu, nunani assigiinngitsorpassuarninngaanniit aqqusaarneqartartorujussuuvoq Kangerlussuaq. Ingammik aasaanerani ulapaarfiusartorujussuuvoq aamma manna allaffik. Kisianni massakkorpiaq nipaatsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni soorunami takkutillattaartuaannavippoq. Qanoq sulitigisarpisi ullormut? Assigiinngillat, assigiinngitsorujussuusarput ilaatigut ilaanni ulloq naavissorlugu qaangiuttoorlutalu pisinnaavugut kisianni ilaanni suliassaaleqisinnaavugut uagutsinnut timmisartunik sussaqanngikkaangat. Assigiinngitsorujussuupput. Tusaasinnaasarigaanni tunuatungaani oqaluppaluttoq oqaatigigukkut, uagut oqaaserinngisatsinnik. Sunaana suminngaanniit uani nipi? Tassa nalinginnaasut nipi tusaasinnaasarput tassa Mitsitsisarfimminngaanniit oqaluttoq mitsitsisartut timmisartut oqaluppalukkaat assigiinngitsunik paasissutissanik tuniorarlugu taavalu saniatigut scanneriugami aamma maani ingammik Grønlandsflyp iluani radiot tusaasinnaasarpagut imminnut oqalukkaangata. Kisianni annertunerusumik pisariaqartinngikkaluarparput. Kisianni assigiinngitsunik tigut malinnaaffigisinnaasarparput susoqarnersoq. Tassa suna eqqartorneqarnersoq imaluunniit uanga maanngaanniit malinnaaffigisinnaasarpakka timmisartussaarisimagukkit uanga nalunngereertarpakka taava miliivissut aggertut tassa mikkiartortut. Taamaalillunga Mitsitsisarfimmut immaqa sianinngikkaluarlunga nammineq malinnaasarpunga qaqugu missanersut. Assigiinngitsutigut taanna aamma pisariaqartarami soorlu timmisartuinnaq nassiussisimasut maanga Kangerlussuarmut paaserusuttaramikku Kangerlussuarmut miffia, Kangerlussuarmiillu aallarfia qassinerpiaq. Tamakku tamaasa piumagaangatigit aamma nassiuttaratsigit angalatitsisunut. Tassa Kangerlussuup Atuarfianut alakalaassagut. Atuartoqarpoq meeqqanik. Suu, tassa 40 missaani atuartoqarpoq tappavani massakkut. Ataakani. Atuartorpaalussuupput. Ja. Taava savanik paarsisoq ala. Naammat. Nersut. Tassa. Imaani pilersuut tusaasuugut tusarnaartuugutta ilaa. Angerlarpaluttumik immaqa. Ja. Taava atuarfiliarpugut massakkut. Meeqqat atuarfianni. Qangalingaatsiartoq atuarfiuvoq. Suu, tassa. Uagut tamaani unittali siunga atuarfinngorsimavoq. Massakkut tassa alliartorusaarpoq. Aammami atuartunikkiartuinnarami. Massakkut 40 missaani atuartoqarunarpoq. Tassa. Ilissi atuartuuteqarpisi? Suu, taqqamaniippoq. Niviarsiaraaterpaat. Atuartuuvoq. Arfineq-marluk suliassaq. Tassa massakkut qatserisarfiliarput. Qatserisarfik taanna nutaajugunarpoq. Suu, tassa eqqaamanerlunngikkukku 94-imi. Taanna atoqqaartikkunarpoq. Nutaajuvoq taanna. Nutaangajassuuvoq. Timmisartoqarfiup ulluinnarni ammanerani piareersimasut maani ulloqeqqanerisarput. Manna qimaqqusaannginnami. Timmisartoqarfiup ammanerani. Ikinnerpaamik inuiaat pingasut maani piareersimasuunerput. Inoqartuaannavippoq. Inoqartuaannavippoq timmisartoqarfiup ammanerani. Ja. Taava qamani atortuusiuarput. Ulluinnarni timmisartuleriagatta traktorerpagut. Timmisartuleriagatta traktorit atortarpagut soorunami timmisartup imaajarnerani. Taavalu værkstedinnguarput aamma. Aputaajanermut aamma ukiumi komik, taavalu traktorit saniutitallit aamma maaniittarput. Taava qamani aamma ulluinnarni pujorsiornermut atortut. Tamaani immertarpagut silaannarmik. Taavalu atortorrajui misissorneqartarput taarsigassartaarpatalu aamma maani taarsersorneqarsinnaallutik. Taamaallaat inuit aalajangersimasut tamakkua atortut suliarisinnaavaat. Certifikateqarput tamakkuleernissaminnut. Qanoq aamma alakkarsinnaavarput. Qatserutit tigumiaannartakkat taqqamani misissorneqartarput. Kisianni tamanna Securitasimut Nuummi angerlarsimaffeqartoq pigivaa. Kisianni maani illusimalluni. Ukiumoortumik misissorneqartarput taavalu atorsimappata maani immersinnaavagut aamma amerlanerit. Tassa piareersimaqqissaartuartut aat. Suu, tassa piareersimajuaannarput makkua. Soorunami aamma maani pigaartuusut. Tassa nalunngilaat qanoq iliussallutik kalerrisaarut appinniariarpat. Atisatik ateriarlugit. Naatsorsuutiginarpoq una siullertut. Imaluunniit kategori 5-mi atorlugu. Una siulliulluni anisussaavoq. Ukua marluk tamarmik assigiikkaluarput. Taamaallaat una siulleq qullersuaqarami qummoorsinnaasoq. Soorunami sungiusarneqartarput. Suu, sungiusarneqartarput. Malittarisassat malillugu qaammammut ataasiarluta sungiusartarpugut. Timmisartoqarfiup qatserisartui. Taavalu illoqarfiup qatserisartui aamma immikkut aamma sungiusartarput. Tårne, Unit 16, må jeg have lov at køre ind på banen? Unit 16 må køre på banen. Tak for det, Unit 16, kør ind. Qatserisarfimmereeratta maannakkut Kangerlussuup mittarfeqarfippiaanut, tassa timmisartut mittarfiannut appakaatissaagut. Appakaannialernermi soorunami timmisartuni nakkutilliisuminngaanniit, tårniminngaanniit akuersissummik peqaqqaartarput. Taannalu sulisuunngitsunit aamma ajornartarluni. Kangerlussuup mittarfia 2 kilometerit 800 meterinillu takissuseqarpoq. Tassa nunatsinni mittarfiit takinersaasa ilagivaat. Taavalu 60 meterinik silissuseqarluni. Mittarfik taanna 1940-kkut aallartinnerat kingorna, sorsunnersuup kingorna pilersinneqarsimavoq. Soorunami nutarsarneqartualaartarluni. Maannakkut ukiuunerani mittarfiup taamatut ingerlanneqarnerani Aputaajaanerit annertuumik ingerlanneqartarput. Taamaakkaluartoq aamma aasaanerani sulisut nikkeraarlutik suliuartarput. Aputaajaasullu inuit arfineq-marluk nikkeraarlutik sulisuartariaqartarput. Mittarfiup ingerlanneqarnerani aamma ammatinneqarnerani mittarfimmi aqqutissiueqarfimminngaanniit tårniminngaanniit nakkuteeqqissaarneqartuartarpoq. Paasivullu naapertorlugit Kangerlussuarmiinnitta nalaani mittarfik inuerutinngitsuuippoq, tassa nittaallallatsiaqattaarnera peqqutigalugu aputaajaatit ukua takusagut uninngitsuuipput, tassalu ulloq unnuarlu ingerlajuartarlutik soorunami mittoqalerneratigut illuallatsinneqalaaginnartarlutik. Tårnet, unit 16, fri af banen. Unit 16, tak. Tassa illit maani igaffimmi maannakkut kisimiinnguatsiartigut? Suu, tassa kisimiippunga ullaarlu qulingiluanut. Taava maannakkut sulerivit? Massakkut Iceberg Salatia Pop-Bar Cafeteriami. Byggerikkunnut puugunnut atortakkami. Atortagarput. Qangali illit tamaanimiunngoravit? 94-imi ilinniartuulerpunga maani. Taamaallunga ukiut sisamanguliippakka maaniillunga. Sooq manna qinersimaviuk taava? Assut ingasunngorniartutut ilinnialerama immaqa ilikkagaqarnerunissaa pillugu. Taava aasaq naammassivunga ingasutut. Taava ilinniarnerit naammasseriarlugit maani atorfinilluinnarlutit? Suu, atorfinippunga tassa sinerissami siuneqarnissama tungaanut. Kangerlussuaq suliffittut illit qanoq sunarpiaq tunngavigalugu qinersimaviuk? Ima sinerissaminngaanniit allaanerungatsialaaraluarpoq. Allaanerussuteqaqaaq, suu, aamma nunatarsuaq nuanneqigami immaqa tamanna uninngassutiginerusimagunarpara aammalu inuuneq allaavoq maani, imaat allaanerussutut taasinnaavara. Allaanerusimavoq massakkut inoqatinnut akuuallaannginnama malinnaavallaarnani inuuneq ataasiinnapajaajuvoq immaqa tamanna oqarsinnaavara. Tassa aqqusaartut takorpiarneq ajorpasi? Tassa maani suliaqartilluta qanikkaluartut alakkarnissaannut imaattorpiarsinnaanngilarput. Qanoq periarfissaqarfiginngilara ingammik uanga maani dining hallimullu nerisassat isumaqarlugit maanilu cafeteria. Taava massakkorpiaammi ingaporngi tigusariaqassuara qamanngaanniit bestillingama. Aa, tassa. Igasoq. Taamaalillugu oqaloqatigiillatsiarparput. Maannakkut bestilliisoqarmat allamik isumagisassaqarluni aallerpoq. Taava suliorniartormi taavani paasinialaartugutsigu oqallilaariarlugu. Tassa maannakkut qamanngaanniit bestilliisoqarpoq. Suu, tassa bestilliisoqarpoq hakkebøf bearnaise saucilerlugu. Tassa ima pomfritilerlugu. Salaatilerlugu, eertalerlugu. Tassa illit taakkua massakkut suliaripallassavatit? Taakkua massakkut suliarissavakka. Sulisut maani qassiuisi? Ups, cateringimi marluk, taava maani ilinniarsimasut ingasut sisamat. Taava ilinniartorput maani ataaseq, taava aappaa dining hallimi pingajuat Danmarkimi atuarpara. Maanilu nerisarfimmi alutornarluinnartumi inuit maani sulisut ulloqeqqarlugillu. Nerisarfimmi immaqa una nerisaq akunnerusuppallalaartuugutsigu sivikitsunnguamik. Qanormaa ateqarpit? Stine. Stine, illit aamma maanimiuvutit, maanimiugavit tassa nerivutit? Suu. Qangali maanimiunngoorit? Ukiut sinnilaarpara. Soormi taava? Tassa allaat misileerusullunga. Qanoq ippami? Ajunngilaq. Sumiullugu ajunngilaq. Taava sulerisuuit? William sulisuuvunga. Taava tassa assigiinngitsunik suliaqartarlutit? Suu tassa. Nioqqutissanik katersineq. Tikittunillu. Manna ulloqeqqartarfissi, sinerisarfissi, dining hall aamma soorunami ullut tamaasa ornittarparsi. Naa, ullut tamaasaanngitsoq, nammineq aamma igasarpugut. Qatsukkaatsigit. Qatsunarsortarsimagunartut immaqa nerisassat. Suu, assigiiaannalersoortaramik. Taava nammineq igasarpugut. Tassa ullaakkut ulloqeqqanut unnukkullu manna ammasarpoq qaani. Suu, suu. Kingumut Borgerø siulittaasuat Christian Lennert Nukajaaq pulaaqqilaassavarput tamatumuunakkulli Borgerø siulittaasuata allaffianut. Tassanilu oqaluttuutissavaatigut Borgerøtut suleqataanerminit. Tassa 1993-imi taamanikkut amigaateqartut paaseriarakkit aamma soqutigisarikujukkakku politikkimut arlaatigut pulaniarsaraneq, taamaalillunga aperineqariarama, taamanikkut Borgerø sunaaffa amigartoq. Soqutigineriga taamaalillunga akuerigakkit taavalu imaattoq ilassutitut ilaasortatut taamaalillunga isernikuullunga Borgerømut. Taamaalilluni suliaq taamanikkulli aallartikkakku assut soqutigilersimavara aamma takusinnaagakku taamanikkut innuttaasunik qanoq suliniarneq, apuunniartarnerit pingaartumik naalakkersuisoqarfinnut qanoq ilungersunartigisoq taamaalillungalu taakkua soqutigisakka pingaartillugit innuttaasunik sullisineq taamaalillugu pimoorutilersimallugu. Taava taamaalillunga Borgerømi sulineq assorsuaq ullumi tikillugu soqutigalugu ingerlallugu. Tassa Borgerøp iluaninngaanniit marlunnik, soorlu Borgerømi uani meeqqerivimmut ilaasortaataarpugut marlunnik. Tassani imaattoq, soorlu inissarsiortut, tassunga Nisassigut ugalimi taarpaat, tassani ilaasortaataarpugut. Aammalu soorlu taakkua kissaatigisaat ilaannikkut manna aqqusaarlugu direktorateqarfinnut Namminersornerullutik Oqartussanut ingerlasarput. Taamaalilluta suleqatigiilluta ajornartorsiutit aaqqinniarsarisarpagut soorlu meeqqeriviit eqqarsaatigalugu. Taamaalilluta aamma taamalu suleqatigiinneq assut isumaga naapertorlugu nuanneq. Naak uagut annertunerusumik aalajangiissiniattaanngikkaluarluta kisianni tamakkua ajornartorsiutaat apuunniarsarisarpagut aammalu tapersersortarlugit oqaloqatigiinnerup kingorna. Soorunami ilaannikkut isumaqatigiinnarneq ajorpugut soorunami. Aamma aningaasanik nalillit arlaqartareermata. Tassa tamakkununnga sullissiniaraangatta soorunami aqqusaagassat tamaasa aqqusaaqqaarlugit aatsaat ingerlatittarpugut. Soorlu maannakkut assimi takusinnaagissi hiistertut imaluunniit hiistinit ingerlassut tikippagut. Kisianni suli Kangerlussuarmiippugut. Tassaana ukiarmi novembarip qulingani Kangerlussuarmi takornariartitsivik hiistinik qulinik Islandiminngaanniit tikisitsisimasoq misiliutitut. Maannamulli tassa iluatsilluartutut oqaatigineqarput. Hiistit Kangerlussuarmunngooq assut naleqqulluarput. Ukiukkut soorunami hiistisiviliorsimapput hiistit Kangerlussuaq issittartorsuummat isersimatinniarneqarnissaat eqqarsaatigalugit. Aasaanerani Kangerlussuup nunaa kiattartorsuummat tassa qularutigineqanngilaq aasaq naallugu silami aneersinneqartarumaartut. Hiistit qulit maannakkut pigineqartut eqqarsaatigineqarput ilaqqinneqassasut aasamut takornariartitsinermut aamma tapertaalluartutut oqaatigineqarmata. Maannakkulli annerusumik Kangerlussuarmi pikkorissartut, tassa kursusertut, aammalu isumasioqatigiittut, minnerunngitsumillu Kangerlussuarmiuaqqat, tassa Kangerlussuarmiut meerartaasa atuarilluartuugaat. Immikkut soorunami nakkutigineqarlutik sungiusarneqarlutillu hiistertinneqartarput. Nakutilliisorli maannamut ataasiinnaagallarmat tassa Anita Høegh hiistertitsisarnini killilersimaartarpaa. Hiistertut ataatsikkut pingasuukkajunnerusarput meeqqallu taamatut tulleriiaarlutik hiistertinneqartarlutik. Oqaatigineqarpoq meeqqat assut nuannarigaat aammami takuneqarsinnaagami nuannarineqarluartut aamma soorunami nuannariinnarnagit nunaqqataasa Kangerlussuarmiut aluttorilluinnartuugaat Kangerlussuup hiisteqalernera. Maannakkut nittaalaaraluartoq hiistit Islandimiut nittaalaartarnera tangornartarinagu uani ingerlaarusaarput meeqqanik angallasserusaarlutik. Takornariartitsivimmiillu aamma oqaatigineqarpoq ilaatigut aasamut hiistertitsinerit annertuut pilersaarutigineqartut. Aanalu sungiusaasuat Anita Høegh tassa meeqqanik hiistertitsinermik maannakkut annertuumik sungiusaasartoq. Hiistit immikkut aamma nakutigineqarput hiistit staldimiitinneqarnermi nalaani soorunalumi. Taannalu aamma oqaloqatigineqarpoq, oqaatigineqarpoq paarsilluartuusoq. Sinerissami pisiniarfiit arlallit amerlanerit assigalugit manna pisiniarfik aamma nioqqutissarpassuarnik peqarpoq, maannakkullu juulleriartulernera malunnarluarpoq aamma maani Kangerlussuup pisiniarfissuani. Tassalu taanna butikkinimik taaneqartartoq, Butikken. Tassa pisiniarfissuaq meeqqanut, inersimasunut ulluinnarni atugassat, atisat atortussat assigiinngitsut tamaani pigineqarput. Ilaatigut immikkut maani takusinnaassuugut tassa juullerpalaarluinnalereersut ukiut taamaanerani. Tupinnanngitsumik aamma maani juullimut pikisoqarmat. Inuussutissat assigiinngitsut naatitat, qerisut, sorpassuit maani aamma pigineqarput. Taavalu matuma isuatungaani malunnartarpoq ilaatigut maani aqqusaat pisiniartut makkua alutorisaraat tassa tipigissaataarniarfik. Eqqaarnermut assigiinngitsunut atortut. Pisiniarfimmut isertuaannartut maani aqqusaartartut manna takuneq ajorpaat, tassa pisiniarfiup peqqumaasivia. Nioqqutissaataasivik soorunami tukannerulaalaarpoq pisiniarfiup ilisivianinngaanniit, kisianni tassa soorunami aamma ersillutik suut nioqqutissat maani pigineqarnersut ilaatigut qaqqutigoornerulaarsoq sinerissaminngaanniit makkua qillertuisarannguit, appelsiin saftit imaluunniit juicit makkua allaanerulaartut maani aamma pigineqarput, tassa ilaatigut maani aqqusaartartuusugut alutorsaatigilluartarpagut maani Kangerlussuarmi pigisaat allaanerulaartarmata. Una iserfigisarput tassa piffissaq ungasinngitsumut allaat, maannakkumut allaat annertuumik eqqartorneqartartoq tassa akitsuuteqanngitsoq nioqquteqarfik. Nioqquteqarfiusimasoq maannakkut akitsuutinik nioqquteqarfinngortoq. Taassumalu alla affarlianiippoq qamani. Sulisut qiteqquttarfiat uani qiteqquteruttortut naammattuugillu iserfigilaartigu. Aluukkut. Aluu. Ulapissimanngaarassi. Ullumikkut ulapinngeqaagut, suu, tassa pingasunngornerami. Piniartarfipput tassa nioqqutissanik lagerimut piniartarfiup pingasunngornermi. Børge Olsen, ila kisianni aamma nalinginnaavoq soorunami suliffimmi sumiluunniit qiteqquttariaqartarneq. Taamaappoq, suu, aamma. Qiteqquteruttortut iserpugut. Suu, mamarsaateruttortut. Kisianni aakkua pujortartartortagut pujortarput. Suu. Sulisut maani qassiuisi? Qassiuvugut maanna? En, to, tre, fire. Qulit. Meeqqat ilanngulluunniit. Meeqqat ilanngulluunniit. Arfineq-pingasut inersimasut taavalu atuartut marluk. Ikiortigisarpagut aamma. Sulisorpaaluqarpoq. Soorunami sapaatini matoqqasarfeerfigisarpassuillu taakkua. Suu, tassa ataasinngornermiit arfininngornermut ilanngullugu sulisarpugut. Illit maani qanga sulilerpit? Maani pisiniarfimmi oktoberip 20-ani sulilerpunga. Siullermik kananiikkaluarpunga havnekontorimi SAS-imilu alarmcentralimilu. Kaaviiaarlugit suliffiit pingasut. Taava niuertunngooriataarput. Suu, alianaaqaaq niuertunngoqqilluni. Ukua amerlanertaat sammilaartugut illimma. Qanormaa soorlu? Hansa. Hansa, illit qanga Kangerlussuarmiunngoravit? Oktober 16-ni maanga tikippunga, 19-ni maani ilinniartutut aallartippunga. Tassa pisiniarfimmi ilinniartuuvutit taava? Qanoq ippa? Aju, nuannerneruvoq allaffimmi. Kangerlussuaq sinerissaminngaanniit allakkajaarneruvoq aamma qinersimavat, naluara suut pinerpoq. Soormitaava Kangerlussuaq qinersimaviuk? Sisimiuni praktikkerfissaqannginnama maanga qinnuteqaqqusaagama qinnuteqarama. Tassa piumassuseqanngisannik maanimiunngorputit? Aamma ajorinngilara. Soorlu aallakaatitap aallartinneranit oqaatigineqartoq Kangerlussuaq suliffeqarfiuvoq annertoorujussuaq. Aammalu Kangerlussuarmioqartoq uani aallakaatitami tamakkerlugit alakkarterusunnarsinnaagaluartunit. Piffissalli nammineq killilisarnera tamatta ilisimaqisarput pillugu tamaanga aallakaatitarput naanialissavarput. Kangerlussuarmiulli nunaqqatitsinnut ugguuna apuuteqqusaat naggasiutigissavarput. Juullimigooq ukiortaassamilu nunaqqatigut tamaasa pilluaqquaat inuulluaqqullugillu.